Nii, nüüd paneme pärmi eel käima. Siin paar kopsikuteid seda virret. Paneme kraadiga asjaga sisse vaatama võibärast, mis temperatuur on. Enne kui paneme. Nii. Pärm on siia ära peal. Võta, ja ma tean, võta siit kraadi kaas välja. Ole kraadi kaas. Näe, siin on. Hoiagi nii kukuma. Nii. Paki peale kirjased mitte üle 22 kraadi. Ei, siin pole ka rohkem, see oli külm. Vaatame. Pott oli külm. Pott oli külm küll, aga temperatuur on 20. 6. Ära pane. Ära, 27. Ja on see veel, siis on tõttu ära. 28 kraadi. Isegi pigem 29. Liiga kuum. Jaotame maha. No nii. Vee sisse, las jahtub. Siis natuke sõjapäest vaatame uuesti, et oleks 20 kraadi kuskil, siis paneme enne paneme. Ja pärm on meil siin kuju pärm põhjakäärtusega. Prantsusmaal tehtud. Ja siin ütleb ka, et ideaalne on 12-15, maksimaalselt 22. Ja üks pakk on 11,5 grammi ja 20-30 liitri õlle jaoks. Me panime 100 liitrit, nii et me paneme siis 4-5 pakki seda pärmi.